Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ақәыргыламҭа «Амшаԥаҽны» апремиера мҩаԥыргоит. Актиорцәа иаадырԥшуеит Амшаԥныҳәа аҽны аԥсуа ҭаацәара рыҩнуҵҟатәи реибарххарақәа. Урҭ зхылҿиааз, аибашьра ашьҭахь зҽызыԥсахыз аԥсҭазаара аҽарнааларазы аԥшәма иԥацәа иалырхуа амҩақәа ракәхеит. Акраамҭа ақәыргыламҭа ҿыц ахәаԥшцәа дырбара иазыԥшыз актиорцәа ргәы хыҭ-хыҭуа асценахь ацәырҵра рҽазыҟарҵоит. Апремиера аҩбатәи амш азы атеатр ахь имҩахыҵыз рацәаҩуп. «Амшаԥаҽны» ари аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара ицәырнагоз ауадаҩрақәа, урҭ рҿагылара, риааира иазхьаауаз арежиссиор Михаил Мархолиа иаԥиҵаз ҩымҭоуп. Уи асценари ала акыр шықәса раԥхьа иҭыхыз афильм аҿы ароль назыгӡоз Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба иахьа аспектакль ақәыргылара иҽазикит. Ақәыргыламҭа цоит сааҭк еиҳаны, убри аан адекорациақәа маҷны ахархәара рымоуп. Ҵакылатәи ахьанҭара актиорцәа рхахьы иргоит. Аӡәы зегьы рзы, зегьы аӡәы изы. Ицәырҵыз апроблема иара ианаҩыз аамҭа азыҳәан иҟаз аҵкысгьы еицәоушәа сгәы иабоит. Шьаҿакгьы ҳзацымҵаӡеит уи аганахьала. Иара Миша Мархолиа рыцҳа адунеи иԥсахижьҭеи акыр ҵуеит. Иара игәаҟрақәа саргьы сгәаҟрахт. Даара хьаас исоуа сҟалеит. Исгәаӷьит абри адарагь еиҭашьақәыргыланы аспектакль алхны, иахьатәи аамҭа еиҳагьы иазааигәаны ус еиԥш аҭагылазаашьа цаны, ауаа ргәаҿы инеип ҳәа агәаанагара ҳауноуп ҳзалагазгьы, иагьыҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха аус злоу изхаҳҳәааз, иаҳҳәарц иаҳҭахыз ишрыдыркылоуп ус злоу. Аибашьра ашьҭахь шықәсқәак роуп иҵхьоу. Ақыҭа ныжьны ақалақь ахь ииасыз аишьцәа изакәаным аԥара рҳара ргәы дырԥхеит. Раҳәшьа, амузеи аусзуҩ, лыԥшәма арҵаҩи лареи рхатә џьабаала рхәыҷқәа рааӡоит, рыламыс цқьоуп. Аибашьра амцашыра иалсыз, зашьа дҭахаз ауаа еиуеиԥшымкәа ахьаа рхыргоит, аԥсҭазаара ҿыц аԥҵара иашьҭоуп. Иԥшьоу аныҳәа аҽны, анцәа имҵаныҳәо, еидтәалоу аҭаацәа аҳаԥшьа хыртланы иҭарҭәаз аҩы ҵәыцақәак анышьҭырх анаҩс, дасу ирымоу агәалақәа цәырыргоит. Аԥсуаа зегьы рхази, иҭахаз рҩызцәеи рыхьӡала ус руазҭгьы, иахьа ҳҳәынҭқарра абакылсуаз? Убри ацынхәрас Аҟәа агәҭаны иеиҳәҭхәыхәлан итәоуп. Иааилахәлар, асабрадақәа рҿаҵаны рҿынархоит. Аибашьра рықәшәар ҳәа ишәаны, Урыстәыла иалан ацхыраара ҳарҭон, акәац баақәа ҳзаарышьҭуан, алажәқәа ирымфоз акәац. Ҳшааилгаз рызегьы гьежьит. Аҭыԥ дуӡӡақәа рҽанахарыжьит. Агьангьашқәа! Ибдыруазааит, саҳәшьа, ҳара урҭ раасҭа ҳмаалықьцәа, ҳмаалықь! Аиашарахь зашьцәа хьазырԥшырц иаҿу Кама лроль налыгӡоит Есма Шугьен-ԥҳа. Аишьцәа руаӡәы, еиҳа иҭышәантәалоу, аха амаԥагьа Манча ихаҿсахьа наигӡеит Мдар Сақаниа. Артистцәа аҽеиҭакра шрылшаз, ароль ҿыцқәа шрыдыркылаз еиҭарҳәеит. Иара абас дыхԥароуп, дыхԥароуп, аха ихԥарара ааирԥшӡом. Маҷк хрыжь-хрыжь ахымҩаԥгара иашьцылахьоу аӡә иоуп. Избан акәзар, иара дызлоу икәша-мыкәша абри афырхаҵа ахада, сара исыхәмаруа ароль афырхаҵа ахада, икәша-мыкәша дызлоу маҷк ииҳәо иазыӡырҩуеит ауаа. Убри аҟынтәи ус баша-маша ажәақәагьы иҳәо, мамзаргьы баша-маша иҽиҟьо ус дыҟаӡам. Иара дызҿу аус бзиазшәа ибоит, уи џьара мзызк иахҟьеит, хымԥада. Мана абри асоциалтә ҭагылазаашьа иахҟьеит, ауаа рхымдырра иахҟьеит. Ирымҳәои, аус бзиа ҟаҵаны аӡы иаҭ, иҽеим ус ҟаҵаны уџьыба иҭаҵа ҳәа. Абри ауп, абри сара саб, сан, сашьа, саҳәшьа, абри аҭаацәараҿ иҟалаз апроблема, ауадаҩра дугьы абри ауп изыхҟьаз, ахымдырра. Дызусҭазаалакгьы лашьцәа бзиа илбоит, аха абри ариашарахь рхы лархар лҭахуп. Избанзар, бзиа илбоит азоуп агәырӷьара иҟоу, нас лара еилазгогьы аԥҳа лоуп. Убырҭ зегьы ицәыҵлырттоит, ицәыҵзырттогьы аԥҳа лоуп, аха аб илақәа хҩан. Нас абарҭ иҭаацәараҿы иҟаз зегьы изгәаҭаӡомызт, убри аҿы дицхрааит иԥҳа. Ахәаԥшцәа Амшаԥаҽны ақәыргыламҭа ирызцәырнагаз агәҭахәыцрақәа ҳзеиҭарҳәеит. Атеатр ишьҭырхыз апроблема игәаӷьылацан ашьҭыхра. Аибашьраҿы аиааира згаз ажәлар наҟ-наҟ рыԥсҭазаара даараӡа ауадаҩра дуқәа аман. 3000 инареиҳаны зхәыҷқәа зцәыӡыз ажәлар рыԥсҭазаара аҩныҵҟала аиҿкаара уадаҩын. Абри аҭаацәараҿы ҳара иаҳбоит абри аибашьра ашьҭахь ишыуадаҩу ҿыц аԥсҭазаара аиҿкаара, ауадаҩрақәа аекономика иаҵаз, аполитикатә уадаҩрақәа, аиааира ргеит, аха аԥсҭазаара ҿыц ахь аиасра даараӡа иуадаҩуп. Абри аспектакль аҿы абри аныԥшуеит. Аха зегь дароуп ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аԥсуа доуҳатә культура, аԥсуа аламыс, аԥсуа апату аиааиуеит. Сара еиҳараӡак исгәаԥхаз абри аԥсуа хаҵацәа реиԥш инхо, нас ибзианы инхеит, нас иаҳдырбеит убасгьы ара аԥсуара ҳцәыӡыр зыҟамло, ҳахыҟазаауагьы ҳдыруазароуп, ҳаԥсшәа иаҳҳәароуп ҳахыҟазаауагьы, ара убасгьы даара иҭабуп ҳәа расҳәоит, иара ибзианы абри иҳацхраауеит, абри ирҳәақәаз ажәақәа даара иҟәышны ирҳәоит. Схаҿы иаанхаз дара убасгьы инеиҿдырԥшуаз абри ақалақьи ақыҭеи ҳәа, абри аԥсуа нхаҩы зегьы дыриааиуеит, нас аибашьра уажәы дара рхы ақәырҵеит абри ҳарҭ Аԥсны пату ақәҳҵара азыҳәан. Аҵыхәтәантәи асценаҿы иаҳбоит аб иԥацәа иманы иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ишьамхы шгыланы ихырхәартә ишыҟаиҵо. Уи алагьы ақәыргылаҩ иаҳирбоит, амҩа иаша иацәыхҟьаз еснагь уи дацәхьаҵны иԥсҭазаара арҽеира шилшо. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, «Амш» ахҭыс. Ишәысҭадазин алахәмарра! Ишәысҭадазин абас еиԥш ахымҩаԥгара! Шәарҭ лнапынҵа икылҟьақәаз! Шәарҭ!